Osala koniwa ngosonani into ezingonimntu into eziqhwanyeza ngemali Monday 4 April 2022 luloko losuku lukanovenkile namhlanje lusuku loba sithengise. Hlala ke wena umamela uba kuthwane kuba namhlanje siphethe izinto zokuphahla, siphethe into zoyonqula. Mhlawumbi omnye ufuna unqula apha ekhaya, omnye ufuna uye emlanjeni, ufuna uye emfuleni, ufuna uye emqolombeni, ufuna ukuya engetheni, omnye ufuna uya kuloo ndawo ikhethwe nguye. Hayi, mna ndifuna uya emzini omkhulu. Siphathe izinto ke xa siyaphayana sifike senze kwenzeke. Omnye ufuna uzinqulela nje apha ekhaya phambi kobalale, omnye ngumntu onendumba ufuna uthi qho layita impepho yakho kwabo kube kukho into azifakayo, kanye omnye uthi mna ndenza itshakholi kule ndawo ndikuyo, abavumeli ukuba kutshe bengathi kuphekwa into engaziwayo, ndisebenzisa itshakholi. So siphethe ezo zinto ke oye uzifake kuloo nto kunqulwa kuyo, kanye unqule usebenzise zona. Kaloku sithi xa ungumntu onqulayo, ungumntu ophahlayo, siba nezinto ezikuqhagamshelanisa nabantu abadala. Zilinks ezi, not that ilizwi lilodwa lizofika, kodwa sinezinto esicenga ngazo, sinezinto ezizitshixo esivula ngazo iminyango. Kwenye indawo basebenzisa ke negubu eli beyindlela yoqhagamshelana, abanye bakhalisele loo nto bayikhalisayo, bathi pempe baxhense qhumthule, abanye abenzi kwanto ngaphandle nje komntu avela azithethele nje kule ndawo kuyo. Kodwa iye incedise into yoba ube nayo into eqhagamshelanisayo. Impepho yenye yezo zinto ke ngokwesintu sethu eye ikuthathe ikuse kwele mimoya, izilawo, zenza into enjalo. Nezinye ke sabe siphethe loo nto ke namhlanje kwezi zinto sabe sizincoko lapha ngaphantsi. Sigqitha nje kule ngxamleyo ethi wena mntu obhalisileyo esikolweni, iklasi iqalile ke Saturday on the 2nd, kodwa abanye benu khange nifake inamba eno-WhatsApp, nishekele ngasemva ke. Khawuleza ke uyifake so that xa seyiqhuba kwi-next week ube ungenile eklasini. Otherwise asikwazi ukufaka ku-WhatsApp group ungenaye uWhatsApp, ifowuni yakho ungenayo WhatsApp. Sidlulile ke loo ndawo, singene kulena ke ithiwa izinto zokuphahla, izinto zokunqula. Silungise ligama, ukuphahla nokunqula is the same thing. Zii-languages ezi. NgesiXhosa asinalo igama elithi siyaphahla, sithi siyanqula. Is the same thing bantu abahle. Abanye bayicinga into enkulu, umntu athi andinanto zophahla, mna ndikwazi uphahla, khani ndifundise uphahla. Kuthetha nabantu bakokwenu, ayinafomyula. Omnye ume emaxhantini akokwabo, omnye azichophela nje apha ebhedini, omnye uma kuloo ndawo. Akukho ndawo yothetha nabantu bakokwenu, bakuloo ndawo kuyo, thetha nabo. Kodwa ngoku sithi yikhawulezise le process, ubacenge nje, ubathambise kamnandi ngokuba wenza izinto ezikhawuleza zisondele kubo. Nantsi ke engxama yonke le nto sizawuncokola ngayo namhlanje. Fumaneka kweli khaya lakwaVusilanga yonke le nto sizawuthetha ngayo. Unga-oda wena mntu okude, sikufakele wena okufutshane ungazojikela apha ekhaya. Sigqithile ke le nto yabomba iba mfutshane laa ndawo ithetha ngevenkile, kuba kudala kaloku kudala. Masingene kuzo ke ezi zinto esinqula ngazo, sizawuzichaza ke. We are going to talk ngezi-8. Zininzi izinto zokunqula, iya ngomntu, iya ngawe bufuna unqula ngantoni. Asithethi ke ngabo abakhwaza abafana, umntu athukhwelwa akhalisa impempe athini, abiza athi bafana basemgedi. Noko ezo zizilwane, ezo zizinto zasebuthakathini. Ayikokunqula kaloku uthetha ngemimoya evusiweyo. Sithetha ngabantu bakokwenu ababephila, ootatomkhulu bakho, ookhokho bakho. To an extent sithetha nangalo kuthiwa umvusile ukuba nawe uba ngowakokwenu. Uba uye wovusa umntu wakokwenu, utatomkhulu bani, utata umenza idlozi lakho, ahoye wena, ngelishwa le iyathetha naye, iyamphakamisa le sithetha ngayo because usihlwele. Ngenye ixesha ezihamba ke nabanye, nantsi yokuqala sakhe sayincokola, isiqhumiso le ilibaso. Asifuna uthi sisibunge, kuba isibunge kuxa abantu bazi uba kuxa senza into zebhizinesi, kodwa ikwasiso isibunge kuba funa ukuqokelana kuzogcwala kule ndawo. Xa usebenzisa ke isiqhumiso uyasixaphula kancinci, ugale kwitshakholi kunuke, okanye usifake kwimpepho yakokwenu unuke. Esi ke sisenzileyo ayisiso sibunge esikwaziyo ukuzimela, sifuna ubekwa entweni. Usenothi wena ongenanto zintle ezimnandi ezithandwayo, mhlawumbi unezinki, wena ubeke izinki phezu kwesitovu,
eke isiqhumiso sakho kwenu kuqhume. Eyesibini ke kwezi zinto zezinto sihamba ngazo siyohlwayela zii-seeds ezimntanomhle, ziindidi zee-seeds. Kwezi seeds kwambe kubekho nentsimbi emhlophe. Kwezi seeds bekho nenye izinto esizifakayo siye sayinonga ke yalapha ekhaya, kodwa abantu abahlwayelayo, abantu abaye emlanjeni phambi kobathethe ezozichaza abantu abadala, sifikile kule ndawo besithe size kuyo malunga nento ethile, nizitsho nithi nazi ke izinto zolima zenilime ezihlwele zasekhaya, nathi xa nivuna nisikhumbule. Sifaka namayeza athile ke, nangamayeza kunini nababe ngabantu bamayeza. La mayeza nincedisa ukukhusela thina, siwafaka ke naloo mayeza kulaa nto yokuhlwayela. Sifake mayeza, khona amayeza angafakwayo xa sithetha nabantu abadala ke esihlwele. Eyesithathu, wena mntu othi ufuna amayeza afakwa kwimpepho, lana ngamayeza ayiphawuda. Andithi sithe kunumber 1 yakwazi uyifaka apha kwimpepho, yakwazi uyitshisa yodwa. Nalana yinto eyiphawuda oyikhayo uyigalele apha kule mpepho, kwayona yakwazi uyifaka ezinkini xa ufuna ukutshisa yona. Nayo ineento ezininzi ke le nto, ingamayeza aklina, amayeza amahle, amayeza onqula. Uzawuthi uyawaqaphela la mayeza kuba senzele nomntu othi yena kule ndawo akuyo impepho ikude, uzawufika kukhona nempepho kwaphayana kula mayeza, even though nayo sayoyifaka kwimpepho. Kunumber 4 sithetha ngezilawu. Apha asithethi ngesilawu esinye, mhlawumbi kuthiwa unozitholana, kuthiwa impendulo, kuthiwa ungcana, kuthiwa incebe emhlophe, njalo uzibize ezaa zilawu. Sizidibanisile indlela izilawu ezisebenza ngayo. Abantu ke abathwasile yazibuza usebenzisa isilawu sakokwabo, sakulo mama, sakulo tata, soomakhulu bobabini, esikagobela wakhe, ugobela kagobela. Izilawo xa ungumntu owendileyo usebenzisa ezakokwenu, usebenzisa ezalapha emzini, nomyeni usebenzisa izilawu zakokwabo. Sithetha xa uziphahlela, kodwa xa kusenza umsebenzi wekhaya kuthiwa kukho umsebenzi webhekile, kukho umsebenzi wesilawu, iba sesalapha ekhaya qwaba. Apha sithetha ngomntu ofuna uphamisa izihlwele ezihamba naye, athi bonke abanebango kweli gazi lam yiloo ngqokelela ke yezilawo. Xa sithetha ngezilawo siphinde sibe nawo namagobongo. Amagobongo ke uyaspecifya mntanomhle xa uoda ubufuna eliphi igobongo. Ndifuna igobongo lento ethile kuba la magobongo xa sifunda ngawo, ungandibuzi uba la magobongo uthini xa ekhona. Thina siyawazi bahlanganiswa njani. Ubufuna igobongo lamandawe, ufuna igobongo lesithunywa, ufuna igobongo lamanono, ufuna igobongo lento ethile. Sihlanganisa igobongo esiwinokuba bawadibanisa ohlobo abantu bawo. Ukuba setyenziswa njani siyekela kuwe kuba kaloku kuthiwa hamba ofuna amagobongo, wenza igobongo, yenza ohlobo u-instructwe ngalo. Unumber 6, sinamaxhayi ke. We used to have iindidi ezintathu zamaxhayi. We used to have ixhayi lomnquma, ixhayi lomfazi onengxolo, bathi uqhume okanye bathi lathile. Ilathile mosisisilawu kwimizi emininzi nqabu yakhona, so iliyeza elihle. So we used to have ixhayi lakhe umfazi onengxolo. We used to have ixhayi lephahla, iphahla, umphahla, bathi siphahluka. Yabona ke xa sithetha ngephahla asithethi ngegaqa eli ligaqa ligrethwa, sithetha ngomthi ne leli xhayi ke esinalo ke. Amanye siba nawo kodwa kakhulu sithanda eli kuba nathi sisebenza lona. Then sibe namayeza ke for wena mntu yophahla. La mayeza ngamayeza esiwasebenzisayo xa ugqiba ophahla okanye usiya, uzawutsho mos wabe ndicela amayeza ndizayophahla. Abanye abantu ke njengalapha ekhaya xa sifika ebantwini abadala, ingakumbi emanzini, ufika uzazisa ubukhona, uthi ndicela ukususa amathunzi amabi uzikline. Wenze loo nto ubuzoyenza ke, uba buzobaphakela, ukuba buzozibethela ibhekile, loo nto ubuzoyenza. Xa ugqibayo ngalabhekile uzawuphinda ndithi labhekile uhlambe ngayo, then songeza ke ngoku la mayeza kulaa bhekile xa ugqibayo, ukwenzela uba andithi ubuhlambile ngamayeza osusa amathunzi ngoku uhlamba ngala mayeza okuziklina owadibanise nesilawu. Xa usiyengetheni you do the same, except xa uyapho ukudibana khona indlela kuba kuhamba abantu, unless balenda ukuyo ikude kakhulu, kodwa ihamba abantu njani iphinde ibe kude. Andithi xa kuthiwa yiyapho kuhlangana khona indlela, khona
asiye sihlambe ecala kwendlela kuzawuthi uyathakatha ukuba simbone ehlamba phaa sawuphinde sihambe njani kodwa ukuba le ndawo kuyo uyakwazi uhlamba akhona ke la mayeza angu-step 1 step 2 qala hlambe and then ke ngoku akhuphe amayeza okulwa we used to say siyabakhupha wenzela ungahambi nawo ungazi phakathi kwabantu abadala uphinde uhambe oko usilwa. Eyokugqibela ke bantu abahle iyaziphinda andiyazi uba wayi iziphinda mhlawumbi ke masesiyigxininise noba ifune loo nto. Apha emaxhayini ke abanye abantu abangalazi ixhayi laa nto ingu-Y shaped is the one we use for irrigation ukwenzela uba kuphume igwebu. The intention yexhayi kukuba lenze laa nto kuthiwa yi-irrigation ukuba kuphume igwebu. Ixhayi ke we recommend uba if unalo sebenzisa ixhayi elinye ungamane uliphindaphinda and recommend ukuthi mhla lifika ixhayi lazise bantu abadala nali ixhayi endizawulisebenzisa ukubetha isilawu salapha ekhaya ulibeke kwindawo enye indawo ezawuhlala ngelinye ixesha ahlale nebhekile yakho okanye ingqayi yakho okanye loo nto uyisebenzisa ilo bhakethi lakho lihlale khona ulisebenzise for this purpose for wena and nabantwana bakokwenu abantu abaxhomekeke kuwe. Ingabi yonto umane upasa around awunaxhayi umntu onexhayi elingu-pass around ngumntu onithwasisayo okanye umntu oninyangayo kube lixhayi wathi xa elichaza lixhayi endizawulisebenzisa unyanga abantu lelakho eli lazise ungagqebhi bantu amaduma ngexhayi ungalibeke ecala kwezinto kuthiwa ziyabolisa kube lixhayi kaloku lifana nantoni nalaa mkhonto othe nawo wawazisa kodwa wona umkhonto mozenye ilevel unendlela e-complicated lixhayi likuthetha nalixhayi lasekhaya abantu abadala ndizawuthi xa ndithetha nani kwisilawu salapha ekhaya ndisebenzise lixhayi. So ungalisebenzise ke kwiimeko ezimdaka ingaske ke xa kuthiwa kuklinwa umkhonto wekhaya kuhlaziywa umkhonto wekhaya phantsi kwesizathu sasichazile nexhayi nalo lihlaziye kuba kaloku andithi nalo sisebenzisa lona to communicate nalo malibe klini lelo mphahla ke lelo phahla kwalona liliyeza lokuphahla kwaxhayi eli lingedanga labe likhathwe yenye into. Nazo ke into yasevenkileni sikhangele mntana omhle ulinde xa isayolandwa because amaxhayi umzekelo akhawuleza aphele kufuneka siyowakhangela sikukhangele bonomnye afumana ixhayi ngapha lityebile ngapha libhityile siye sihle sinyuka ke sikhangela ixhayi noko eliza ukuxolisa singafumani ingcondwana wexhayi sifuna ixhayi noko ozawubona uba eli lizawundigcina. Nazo ke zakwaBhele siziyeka ngohlobo siyophinde sidibane xa sincokola ngamagqabi namaxolo iingcambu Wednesday camaku.